APHLC Meipu JI Kathar Rada Thengno KSA Phan Nongno Ki Jo Puthak Kanchas Diko Masong Pen Ningduk Chipaklang Nili Press Club Pen Chokihola Police Station Osia Kimia Phan Karchodam Prime Minister Narendra Modi hin pen Delhi Ghaziabad Mirut RRTS corridor la pen Namo Bharat Kangpu pon Karbing long life Adap Abirta long penili Sami beauty baby non birtang ton pen arjiponikha KSA Phan Kidnapper Students Association Pusi Kaningje la so puthak sodak pen pinrem ponlo KSA Phan Kidnapper Pujai Kathar henlo kipucheng la sipini Kanchas Dikom Karbiri so dorbar KR AD Karbi Suarluk Asong Ahin Pen Pinrem Ponlo Pusi Kanchas Dikom Mamai Phu Ajitimung Ningje Phirangkia Mai Kangni Ponhut Kanchas Dikom Mamai Phu Ajitimung Pen Lam Theke Jai ke KSA Long Kongchun Bang Nilistame Aprang ke Klema Bang Phulu Pharokresir Kebra Chokner Kep Pen Pining Surihinira Inkore ke Thomaning Kananta KSA Long Chirabdun Bomlang Lapen Kipa Messenger Phan Bor Idun Bomlang Ahurisi KSA T Rengjengno Sitame Halaso Porohut Sinkro Lapen Nilitum Pangtang Pontulo Lapen KSA Songge Pharokresir Kebra Phokebra Sirkep Aningkan Pen Karbia Khe Pharman Kangthur Ponjia Phansi Ki Claim Lapen Nonta Claim Bomlang La Sialangli JI Kathar Pen Karbi Podim Kidnapper Pukejong Ponke Karbia Khe Anta Kidnapper Loma La Sonsi Karbiang Long District ke Vanatum Samson Singh Ti Khor Singh Terang Songbe Sar Singh Teron Langkung Habe Muniram Langni Lapen Kabon Mini Timung Pia Tumanta Kidnapper Ang Siloma Karbi Pwadi Malong Kidnapper Pukaning Jeke Alangli Karbi Kalidatma Lapen Alangli Jongsi Karbi Pulote Alangli Amata Kidnapper Lo Pusi Ajitimung Pen Pherangkia Thengno Ningje Inura Songja Polapen Lo Ke Thega Bang Pukaning Je Thavaret Aning Haling Sorsar tap sorsar pruvaret ke nili tumahin pen ke ningdok di lapen sodak pen pinrem pondo APHLC ke isi political asong lapen political asong ang bong kache jogdun tap kache putor along nilitum nang kache jogdun athayave political asong atum student youth women asong lapen kanchas dikom atum ke nang ki pudun jia jakong ave nonapor GI kathar kaning je thap pen ajok pini arni karbia kheyang bong kachingri mate unity ke pave ke alangli ta inurlo La Sikewang Jilangani Nonason Kaning Japan Karbiang Bong Kache Chok Kache Theng Kache Pathi Boycott Dokok Pute Alangli si Adai Chi Enangji Puta Ajitimung Pen Ningje Non Desemepet APSSC President Jai Kathar Alangli Pulo Karbi Puke Kidnapper Party Pusibu La Setung Pubang Kure Karbi Pudang Te Jai Kathar Alangli Karbi Loposi Karbi ke Kidnapper Party Pubang Kidnapper Ubange Labang suki property nidum ke manidum Karbi Risa Dorbar, Karbia Dorbar, Karbi Salo Song Lapen Kasasiko was strongly condemned lo Lapen Kenitum KP lo Polo Je Kathar de Joga Party Sita Joga Mundi Sita Je Karbi ke Karbi Dufan Kidnapper Party Lapen Autonomous demand to be pani condemn Lapen Karbi Anglong no fan ke condemn abang kumanitum condemn strongly condemn ji Lapen future monon pita Jepidi Jakathar Alalika Nigerson and Nopek Clan Kidangi Halabang Societum Kipila Polo, a Palangi Jakathar is a Pogar Party, politician Amunit, along the power, Afansi Clema Posi, along the power come to claim and not Nilitunga, social organization of Panakaja on top, social organization of Nankuduntot, Halabang Solam, Pupida Dangi, like a Munonpid along the Pupida Nasidum, when KP, like Penitum, the Semetet Banga along the Fanmat Halo. Alangli Karbiang Bongke IS officer Reda RIS officer lo alangli tek serima pusiduma thalo saradum kapan katu eta chakalo satni teglong lo youth fundal asomsi akapreksi misguided News report Karbing Long Live Lakhain ko rapo nilip MAC constituency ke parlo mate Chokihola police station OC kimi Jagadish Deka Phan kidam tang priachik lo niphai Krip Clearni Chokihola police station along Anghoy nangching ni therapy mithang sai cheklem pontang lo Nilip press club ameipu
Samson ingtia hin pen Japon si kidam tang priya chiklo ni phaing ko yarni Chokiola thana long an palidam si karbia puho karcho sai dengpon bangso karcho damahut hawar hapara lo kuson pensi kimisen jima bangso puthak chingki chethan padodam bangso chingki chethan apora hut kewang milang apotsi bangso hawara long kiklem kedama hin lapen tovar doan kiklem rapejia phansi Chokiola police station OC kimi Jagadish Deka pen chethan pon bangso ka chetong damahut nili press club ame phu Samson ingti lapen ari sanghu Philip tiso Romesteron lapen ari sanghu ta chetong dun lasona pora hut nilip soarlo ching thora song ame phi Malika Kropi Kongchun bang phi phudang terang pi lapen Priscilla kathar pita OC kimia phan kachepachinia pon ki en pon koilamati pen Samson ingti karbiang long lai Priya chikloni phaing koyarni India Prime Minister Narendra Modi hinpen Sahibabad Rapid X Station along Delhi Ghaziabad Meerut Regional Rapid Transit System RRTS corridor lapen RRTS Rapid X train Namo Bharat Kangpu pon Sahibabad lapen Dubai Depot adak Kangpu pon RRTS corridor hinlo India det phurkimo along kichengsi Regional Rapid Transit System corridor lo Labangso system along a trainamen lake India Union Minister Hardip Singh Puria hin pensi Namo Bharat pu kedam tang themanani earpon lo Labangso RRTS awar sai Radaphan ke pajir pon pen Radatum kedam kewang joy ki lapen apor sitame pinang an pajok pon po Delhi Ghaziabad Meerut dak kacheleng ponjia phan ghontai siang bong pensi Ghaziabad Mudranagar lapen Modinagar rong supia long sitame pale pon etpo Nonamat India long semi high speed trains Vande Bharat trek jam along rialong Radaphan Varsai pipon bomlo Laso jok Radatum kedam kewang along kijoy ki stame thekpon long lo Non rong sopia long RRTS avarsai Radatum aphan pipon lo pulotangte lapuan so sesi kijoy ki lapen kijok wan dupon thupo Nonamat Regional Rapid Transit System Delhi rong sopi National Capital Region NCR ke parlopon break jam long near ke balong RRTS corridor selam pon bomlo near ke bang bong pen ke thoma corridor Delhi Ghaziabad Meerut corridor Delhi Gurigram SNB Alwar corridor lapen Delhi Panipat corridor bangke ke chengsi aphong husi petang pon po birta ke ripon long atengke Delhi Ghaziabad Meerut RRTS corridor sai lake kuti suri ke thoma lom pensi patang pon po Labangso corridor ki kim ponalong isi a train kilometer pharoi sira truck near cap an kedam unajakong kipa do ponjia phansi kim ponlo lapen pejo pen minute pho ki pleng alingsi platform along train a kimi kipa chelar ponjia phansi tame kimang pon padolo National Desk Report Karbiang Long Live Priya chikloni phaing koyarni India Meteorological Department mate IMD hin pen ki pachini pon Arabian Sea long mongvepi tej ki thur pona hir kang tang thumuchia jila pen Oman adet pen chenglok Yemen adet adungarai na thu ke japon jia phan angring thepik hangjang pusi pachini pon Lasonsi Priya chiklo ni phaing koy Bhomtarni India Meteorological Department mate IMD hin pen phirangke tomaphan ki pachini pon hut Southeast lapen Southwest Arabian Sea along pressure ki jum hega jok depression chiman pon tanglo lapen Bhomtiar ni an malom mabangke mongvepi ki thur ponji angring thepik anlo Pinpur pon me labangso mongvepi ki thur lo pulotangte Arabian Sea along pining aning kanang bongsi hinipo Indian Ocean region ang kangalong si labangso mongvepi ki thur jiang ring do potsi tej puamen earpon lo Meteorologist atum ahin pen kai ki amatsi mongvepi ki thur lo pulotangte mongvepi ki dam je to warakrong along kido tibok terai det lapen muni da tumaphan kachire lapen kachisik je phan pachini pon berlo athe mongvepi ke japon hut kupu konat ang deng tong ke dam jine lapen kipali dam jine bangke pangthek bet thek thilang kidam tang wosi ka chiklo hut Arabian Sea pen mongvepi biparjoy ki thur pon hut sitame ke cheng hut ke northwest atowar na thusi japon lo bon sitame aphia bangke towar chelar pon plot si India det Gujarat alongri lapen Pakistan det Karachi na thusi thlodam ronglo National Desk Report Karbiang Long Live
Pini Adap Abirta ke lapuan sikang ton poniklo kardom.